Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla ũvilingi maũvoo ala takũmbanĩsya kuma ikonyonĩ inya sya nthĩ, na mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 9 mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũnengeleelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gavana Wavinya kũmwenda President Ruto aminĩe malelũ manene kauntinĩ ya Masakũ ala mataĩsa kũthela. Twenda mũndũ ũla ũkwosa gavana wa Kitui County ethĩwe nĩ mũndũ wa to unite the whole of Kitui County. Ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu kũkũlya ene nthĩ maleane na ũteti wa kũaanw'a kĩmalembeta. It is a shock for somebody who is in the parliament to invite a president already who is authoritarian to be a benevolent dictator. Gavana wa Siaya James Orengo kũvũthĩĩsya ũneeni wa Oburu wa kũmwenda Ruto ethĩwe dictator. We hereby direct the Inspector General of Police to produce the governor of Isiolo to the Senate on Monday, the 20th of July. Na nzama ya Senate ya CPAC kũmwenda IG Kanja amwĩkĩe mbĩnĩ gavana wa Isiolo Abdi Guyo kwa kũlea kũvika Senate. Vilingi wa maũvoo. Yitũ nĩ ũkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kana President William Ruto ndaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũtongoi wa ũdikteta? Nũkwĩtĩkĩlana na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kana President William Ruto ndaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũtongoi wa ũdikteta? Na ĩndĩ kĩĩ kĩũka ĩtina wa Oburu Oginga, ũla nĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, kwĩ ĩyo kwendekethya President Ruto atongosye kwa nzĩa ya kũtũmĩa kĩthũi kana ũdikteta maũndũnĩ mũno meũkonia maendeeo. Na yu kwĩ ũmũnthĩ Orengo nĩwaleana na kĩu. Nũkwĩtĩkĩlana na Orengo kana President aĩlĩte ũtwaĩĩsya ũdikteta ĩ, kana wĩtĩkĩlana na Oburu, President aĩle kwĩthĩwa e dikteta nthĩnĩ wa maũndũ amwe meũkonia ũtongoi, mũno maũndũ meũkonia mĩlati ya maendeeo? Ndũmĩa ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya 23915, 23915. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩngwĩthĩwa ndisoma maũtũmani maku. Twambĩĩe. Gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla President William Ruto kũminĩĩa malelũ manene ala mambĩĩie na mataaĩsa ũthela kauntinĩ ya Masakũ na kũvingũa maũndũ ma ũtandĩthya vamwe na ũkui. Mwandu Wavinya aineenea sokonĩ wa Oldonyo Sabuk kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ ĩtina wa ndambũka ya maendeeo nĩwaweta kana nũkũendeea kũthũkũma isio syonthe sya Masakũ vate mĩvaka kana kũivathũla, aikũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ũũmwe na mũuo. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla wenda President Ruto kũthũkũma atekwĩthukĩĩsya ala meũmũkenga kũthũkũma na ũdikteta. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Mwandu Wavinya Ndeti aweta no nginya silikalĩ ya katĩ ĩmine mĩlati ya malelũ ĩla yambĩĩe isionĩ sya kaunti ya Masakũ na ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩtetheesya kũvingũa kaunti ĩno ya Masakũ maũndũnĩ ma maendeeo na ũtandĩthya vamwe na ndambũka katĩ wa ene nthĩ. I urge the national government to finish the following projects, which is Tala Ndonyo Sabuk, kuna Kakuku, Ekalakala Matuu, David Kinanie Road and Kangundo Mwala Road. Hizo tukimaliziwa, tutafungua biashara katika kaunti yetu ya Machakos. Ingine ni repair ya Mua Kaloleni Road, Konza Katumani Road, Mwala Kilimani Road na Kivandini Road. Kwa sababu hizo ni barabara zote sasa hizo zishachukuliwa na national government. Sisi kama county tukitengeneza barabara, tukiweka lami, tukimalizana nazo zinachukuliwa na national government. Yeah, so my vision is clear. I am positioned Machakos as one of the country's food baskets. Vaa iweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩkĩĩthya kana nĩyathũkũma na wĩananu vate kũvathũla isio imwe. Aimenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mũuo ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ĩendee na ũthũkũma mwene nthĩ. Ati kuna watu walikuwa wanasema, kuna mtu alikuwa anasema ati Ndonyo Sabuk haiko Machakos. Nawaambia, hapa ni kwa nani? Vaa nĩ kwaũ? Vaa nĩ kwaũ? Vaa ti kwa mama? Andũ mambĩĩsye propaganda sya ũvũngũ ite vala syĩ. Mayasya deputy wakwa aisye Ndonyo ndĩ kyaũ? Ndĩva? Ũsu nĩ ũvũngũ. Na andũ ala mendaa ũkimanĩthya kyaũ? Si tulikuwa tunaomba kiti mpaka tunakuja huku, tũyavoya kĩvĩla mpaka kũũ. Na yu andũ measya, ai, mwĩsĩ, twekana na syĩndũ isu. Nĩtwakwatĩanĩa. Syĩndũ isu vai vandũ syĩka ata, syĩtũtwaa. Siasa ila tũkwenda nĩ siasa sya maendeeo, siasa sya ũtũtetheesya. Nenyu vava mwasomewa syĩndũ, o na ila ithũkũmĩte, na ngona na mwakũna moko mũkeka ata, mũka appreciate. Ikundi vava, nĩnenga ward ĩno ikundi mbee wa 22 mĩio ya nini, empowerment. Nĩtakwatania. Na twĩna syĩndũ ingĩ tũkĩte nasyo, nĩ nenyu mpaka mwiso, nenyu nĩ ovisinĩ. Ovisi yakwa yu vala mũĩ. Ũneeni ũũ waendany'a na mũnini wa ngavana ũla watana no nginya President William Ruto athũkũme atethukĩĩsya amwe ma atai make ala maendee na ũmwelelũkya na kũmũtaa na nzĩa ila itaĩlĩte. Elder brother to the late, our leader, our leader. The statement you make here, very dangerous statement. Advising the President of the Republic of Kenya to be a benevolent dictator. That cannot be allowed. In Kenya is a social democracy country where wananchi wanapaswa waseme yao na wasikizwe. Maneno ya benevolent dictator does not apply in this country. Oburu Odinga, please apologize to the people of Kenya. Your brother, our leader, the late Prime Minister, could not tolerate that kind of a thing. He died fighting for democracy. Haiwezekani ati brother yake, your elder brother, ndiye anasema ana advise mtu ambaye watu wetu wamekufa mikononi mwake, ati akuwe dictator. Hiyo hatutaki. Huyo tulimchagua democratically. Lazima akae na aishi under the principles of democracy and guided by our constitution. Kuma Matungulu ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩthi kaũntĩ namba 15, nĩ kana mũmbunge wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwakũlya ene nthĩ maleane na ũteti wa malembeta, aimenda ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete masakũe mũtongoi kwĩanana na ũtonyi wake wa kũmathũkũma. Aiweta kana ũteti wa mũaanĩko nũtũngaa ĩtina maendeeo. Ndongoi ĩĩ ya aka ĩngĩ nĩyavũthĩĩsya ũneeni wa kana ene nthĩ ma Kitui mayĩsa kũnyuva ngavana umĩte ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, nũndũ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, aumĩte kw'o ayasya kana kĩla mũteti wĩna ũtonyi wa kwĩtya kĩvĩla ena aki ya kĩkatiba kũkitĩa mwanya ona wĩva wa kĩ-ũteti. Onesmus Kyalo na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mũtongoi wa aka vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, yu nĩwamenda ateti ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kwanya kaũntĩ ya Kitui kĩ mĩvakanĩ ya ũtongoi. Kwekana na kĩu, vala ũkũweta kana ve amwe ma atongoi kuma vaa kaũntĩnĩ ya Kitui makũweta kana ve na isio imwe itauma mũtongoi wa kaũntĩ ya Kitui ta Mwingĩ, vala makũweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wĩna ndoto ya kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, aumĩte kĩsionĩ kya Mwingĩ, kaũntĩ ya Kitui, ndĩsa kumya mũtongoi ũngĩ kĩsionĩ kĩu, vala Kasalu waweta kana kĩu nĩ kĩũlũlũtĩkya ene nthĩ na kĩele kwĩthukĩĩsw'a nĩ ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui. Mwingĩ ti ya Kitui. Mwingĩ ti ya Kitui. Gavana ti aume Mwingĩ Central. Gavana ti aume Mwingĩ West. Gavana ti aume Mwingĩ North. Ti aume Kitui South. Ti aume Kitui Rural. Ti aume Ndau. Na kuma Mwambio. Kuna shida? Kuna shida? Kana ve andũ matw'ĩkie namo makwataa me moka? Twenda mũndũ ũla ũkwosa gavana wa Kitui County ethĩwe nĩ mũndũ wa to unite the whole of Kitui County. Manaasya Kasalu etw'ĩka gavana ata aumĩte Mwingĩ Central? Nake Kalonzo aumĩte Mwingĩ North. Manoolwa kana Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka mũsumbĩ akethwa e mũsumbĩ wa kaũntĩ 47. Kasalu aiweta kana ethwe leveni kwĩanana na mawendekethyo ala me katibanĩ ta mũtongoi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Mũyumbe ũũ ũngĩ nĩwaweta kana Kitui kyenda mũtongoi kũelewa mavata ma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwaanywa nesa kĩla kĩsio vate kũvathũlwa ona kĩsio na kĩmwe. Na ĩla nĩnasisya Kitui County na noona ũndũ malĩ ĩkwawa, ve nyamũ ĩtawa equity. Equity, ona vaa mũsyĩ kwaku nĩkwĩthĩawa na syana syaku ila wĩ nasyo, na wasisya ũkwĩthĩa kaa kamũsu nĩkaenda kwongelangwa lĩu. Ona katika national government nĩvethĩawa na nyamũ ĩtawa equalization fund. Ĩla ũsisasya kũndũ ta nũkwona andũ aa nĩmatie nĩ maendeeo, makongelelwa kongelili kangĩ, kenda wĩse kwĩthwa nĩmathũkũma mookĩlanganga, kenda mavikĩe andũ ala angĩ. Kasalu emenda ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũnyuva atongoi ala mena woni na rekodi ntheo sya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, aithingĩlĩla kana kũendeea na mbee kwa kaunti ya Kitui kwĩtegemea na atongoi ala makwĩkĩa myanyanĩ ya ũtongoi mwakanĩ twathi wa 2027. Na wasisya Kitui County ĩna urban na rural centers. Na thĩna ũla wĩ katika urban ti wĩ katika rural. Na andũ ala me rural na ala mavinyĩĩe mũno nĩmaĩle kwĩthĩwa vena kaindo kangĩ kongelanga wona ũu na ve kyendi mongelelwa kenda wĩse kwĩthĩa namo nĩmookĩla ĩũlũ ta andũ ala angĩ. Ndilivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũthi kaunti 001. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya ODM na ũla ũngĩ nĩ seneta wa Siaya Oburu Oginga kũmũthuthya President William Ruto atwaĩsye ũtongoi wa kĩthũi kana ũdikiteta wa kĩmaendeeo. Yu ngavana wa Siaya James Orengo nĩwaumanĩa vanene ũneeni ũsu wa Oburu. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, Orengo nĩwaweta kana ũneeni wa Oburu nĩ wa kũthekeea na kũvũthĩĩsya demokrasia ya nthĩ ĩĩ, ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũtaalamu wa ũteti na memba wa kĩkundi kya Linda Mwananchi Brian Weke. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa nthĩnĩ wa ĩkomano yĩ mwanya na atongoi ma isionĩ na ala makũkwata mbau mũrengo wa Linda Mwananchi, ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nũumanĩe vanene ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga, aiweta ta ũtaĩlĩte uma kanyw'anĩ wa mũtongoi take. But now it is a shock and a tragedy for somebody who is in the parliament, and more particularly in the Senate, and has taken oath in parliament on the basis of the democratic constitution that we have, Constitution 2010, to invite a president already who is authoritarian to be a benevolent dictator. Nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩvinyĩĩkĩte vanene ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Aweta kana ũneeni wa Oburu nũtonya ũtuma maũndũ mavikĩĩa kuma mbeange. I was surprised and shocked that our brother Oburu, who comes from a family, a political family, which has fought for democracy and is in a party whose name bears the word democracy, would invite Ruto to be a benevolent dictator. As if already Ruto is not a dictator. You have heard about extrajudicial killing, abductions. Orengo nĩwaweta kana mayĩtĩkĩla ona vanini nthĩ ya Kenya kũtũngwa maũndũnĩ ma ũdikiteta. Aimakũlya Akenya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ndongoi ila itaĩlĩte kwĩsĩla malevenĩ. Benevolent dictator. We had said before that these characters, they have sold the party to Ruto. Otherwise, he would not be inviting Ruto to be a benevolent dictator. And I want to tell them and their ilk, Kenya will never be a dictatorship in our lives by rule of the law or the constitution. Kenya will never, never go to the authoritarian days that brought detentions without trial and many, many other things that confronted the nation. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tume ngalĩko sya kĩsũanĩ na tũithi kĩtambasĩ. Nzama ya mbunge ya Senate ya kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko kana CPAC nĩyamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmwĩkĩa mbĩnĩ na kũmumĩlya ngavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo mbee wa nzama ĩsu matukũ 20 mwei ũũ wa mũonza. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Senate, Moses Kajwang', aineena e kĩkalonĩ kya nzama ĩno kĩla kĩmweteelete Ngavana Guyo, nĩwaweta kana ngavana ũũ ethĩĩtwe na mũtuo wa kũema kũnenga ndaĩa wĩtano woo, vala wasya kana nzama ĩno nĩkũtũmĩa ũtonyi ũla ĩnengetwe nĩ katiba kũlasimĩthya Ngavana Guyo kũvika mbee woo kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Isiolo. Mwaka Mweũ nĩ livota witũ kuma Ilovi. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Isiolo, Abdi Guyo, kũkũnwa vainĩ wa silingi 500,000 nĩ nzama ya mbunge ya Senate na ĩla ĩthũimaa mĩtũmĩĩle ya ilovia sya mwene nthĩ silikalĩnĩ sya mĩtiũko, nũndũ wa kwĩthĩwa aitĩa kũvika mbee wa nzama ĩno na kũnengane livoti mbĩthĩanu ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Isiolo ĩtũmĩĩte ilovia mwakanĩ wa ũthũkũmi wa 2024-2025. Na vala waleile kunya vainĩ ũũ, kwa ĩla yĩngĩ, Ngavana Guyo nĩwang'athũka kũvika mbee wa nzama ĩno. Let's pray. Almighty God, we beseech you to behold with your abundant favor and blessings. Maseneta na ala nĩ amemba ma nzama ĩsu ya Senate nĩmaweta kana Ngavana Guyo nĩwonanĩtye kĩvũthya kyumĩlĩte kwelekela nzama ĩno, na vala maleana na valũa ũla ngavana ũũ eandĩkĩte kũtĩsya kĩkalo kya ũmũnthĩ, maiweta kana valũa ũũ ndwĩ na ũw'o. According to me, the county secretary has lied to this committee. Number one, there is nowhere that the assembly can summon the governor to appear before the house. It has never happened. Number two, the assembly is, as we are speaking, in Mombasa. There is no sitting of the assembly in Oldonyiro as indicated. Yeah, my simple submissions under Article 125 and Powers and Privileges Act is very clear. These are contempt, and you know, under the law, we have the status of the High Court of the Republic of Kenya. So the non-payment by the governor of Isiolo of the fine of 500,000 is a contempt towards this committee. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, na ũla nĩ seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang', aineena nĩwaweta kana nzama ĩno nĩkũlasimĩka kũtũmĩa ũtonyi wayo wa kĩkatiba na kũmũlasimĩthya Ngavana Guyo kumĩla mbee wayo, na vala wamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmũete Ngavana Guyo mbee wa nzama ĩno matukũ 20 mwei ũũ wa mũonza. Procedure if a witness fails to appear is that Parliament may request the Inspector General of Police to produce a witness. We hereby direct the Inspector General of Police to produce the Governor of Isiolo to the Senate on Monday, the 20th of July at 2 p.m. We will remain focused on what the Constitution requires us to do. We'll remain focused on the duty that the House has entrusted in us. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Livoti ya Mweũ nĩyo kũtũvikya masaanĩ asu ma saa 3 na ndatĩka 18, tũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ, nĩenda kũsisya maũtũmani maku. We nĩũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na ngavana wa Siaya James Orengo kana President Ruto ndaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũtongoi wa ũdikiteta. Nĩ ĩtina wa Oburu Oginga, seneta wa Siaya, na o ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya ODM kwendekethya kwĩ ĩyoo kana President nĩwaĩlĩte kwĩkĩa ũdikiteta maũndũnĩ meũkonia maendeeo, asya kana President aĩlĩte ũkũna maũndũ amwe na kĩthũi nĩ kenda asukumĩe Akenya metĩkĩle mayenda na matekwenda mũno maũndũ meũkonia maendeeo. Na yu nĩkwĩie nĩsoma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma vo ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye maũtũmani elĩ ve mũndũ kwasya Mũtongoi TV, Mũtongoi TV nĩ Fei kutoka Salama Downtown. He must not rule our country with dictatorship. We are all Kenyans citizens. Nake ũngĩ asya, yĩĩ nyie nĩngwĩtĩkĩlana na Orengo, avakwa nĩ kana ũsumbĩ wa ũndikiteta nĩwathelile na ti mũseo, nĩ Buda ngalĩko sya Katanga. Na ĩndĩ naku we wĩasya ata? Nĩngũsoma maũtũmani angĩ ndaumaalĩte kwa oyu, tũsembe matukanĩ. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matilikũ Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, e mũamba na mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, nĩmametaa kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũmbunge wa ĩlembeta ya Avilika ya ũmĩlonĩ wa sua kana Iyala, mũtũtia Zein Abubakar, ũla ũtiwe nĩ thayũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maimũweta ta ũneekwanĩtye na maũndũ maingĩ ma kwaĩlya nthĩ ya Kenya, ainengane kana mainengane ngelekany'o na kwĩthĩwa mũtũtia kana ekonisye na nzama ya NADCO mwakanĩ wa 2023, na yĩngĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee savalĩnĩ ya ũsumbĩ ya mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Kalonzo aneenea kũya tũvulĩnĩ twa Asilamu nĩ Lang'ata mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala atongoi angĩ ta Eugene Wamalwa meendeea na kũkathĩĩa mũtũtia Zein Abubakar ta ngũmbaũ ya ene nthĩ ma Kenya. Mwandĩki witũ wa maũvoo Hosea Kimanzi na ĩlivoti. Aineena nthĩnĩ wa mboya sya mwĩĩ wa mũtũtia Zein Abubakar, ũla waĩ mũmbunge wa ĩlembeta ya Avilika ũmũlonĩ wa sua, kũya tũvulĩnĩ twa Isilamu Lang'ata kaũndĩnĩ ya Ilovi, Kalonzo nĩwamũkathĩĩa mũtũtia Zein ta mũtongoi ũnaĩ na wĩkwatyo na kũũngama na ũlũmu kũtetea katiba na haki vaa nthĩ ya Kenya, aiweta kana atone yumĩtye nthĩnĩ wa maũthũkũmi make onthe. Zein did not hoard his gifts. He deployed every one of them in service to Kenya and to anyone who needed them. A political scientist of sharp discipline and a diplomat of rare tact, it was these qualities that placed him among the architects of the Constitution of Kenya 2010, serving as a commissioner of the Constitutional Review Commission. But even before then, Zein was a champion and a face of Kenya's change movement. O wĩ o vo, Kalonzo aiweta kana nĩwasya mũnyanya wa vakuvĩ, nĩwaweta kana mũtũtiwa Zein anaĩ na woni wa ũtongoi mwaĩlu na kũkitana na ũlũsani. Zein's vision reached beyond our borders. A Pan-Africanist to his core, he served as a member of the East African Legislative Assembly, EALA, from 2012 to 2017, where he championed regional integration, good governance, and the fight against corruption across the community. And he never truly left the stage. The thespian in him lived on in his lifelong patronage of Kenya's arts, music, and theatre community, whom he treated not as entertainers, but as nation builders in their own right, carrying in their own way the same democratization he had spent his life in advancing. Atongoi kĩvathũkany'o, eva mũtongoi wa DAP Eugene Wamalwa aimũweta mũtũtia ta ngũmbaũ, na atongoi maithuthw'a kũatĩĩa ngelekany'o ya mũtongoi ũũ. Our brother Zein in and out of the hospital with his sons and the family. The last time we spoke, he was actually getting better and was going home, and we were very optimistic that he'll be out of it. But the second time when he came back and we visited, the situation was much worse, and he started showing signs of leaving us. But he kept encouraging Kalonzo and I to carry on with the struggle. We should learn from what this man did. The knowledge he had, the standard he's had, the commitment he's had, the devotion he had, the sacrifice he's had, I think very few of us will be able to match. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ĩndĩ thyũmũa na mũuo, Zein. Tũsonge na mbee. Mbee wa ene nthĩ 1000 kuma kĩsionĩ kya Kasasũle na mawĩthyũlũlũko wodinĩ ya Thange, kauntinĩ ya Makueni, ala methĩĩtwe mate na mavalũa ma vata ta ivandĩ, valũa sya kũsyawa, katĩ wa mavalũa angĩ, nĩmakwata ĩvuso ya kusũsya na kũkwata mavalũa aa ma vata nthĩnĩ wa ĩseso ya Huduma Mashinani yĩla yatwaiw'a wodinĩ ĩsu nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni, ungu wa mũvĩa wa mĩvaĩ, amũika na mathaũ wĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa Huduma Center Kenya. Minista mũvĩanĩ ũũ, Engineer Sebastian Choni, aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩu, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwona amwe ma ene nthĩ mekalĩte myaka mbee wa 80 mate na ivandĩ na valũa angĩ ma vata. Aiweta kana ĩseso yĩĩ ya Huduma Mashinani ta yamatetheesya vanene ene nthĩ aa kũu, aimenda kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwosa kadi sya kũkũna kula. Mũlei Mũlinge atinda Kasasũle na atũtũmĩa ĩlivoti. Ũũ nĩ minista wa mũvĩa ũũ wa mũika, Engineer Sebastian Choni, kavindanĩ kala watongoesya ĩseso yĩĩ. Ile raundi ya kwanza, kuna sehemu nyingi walisema kwamba watu wengine hawajafikiwa na huduma. Kwa hiyo tumeanza zoezi lingine ya raundi nyingine kila ward, ndio tuweze kuwafikia watu wengi. Tumeona hii huduma ni muhimu sana, imewawezesha watu wengi sana kupata vitambulisho, kupata vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya kifo na vyeti vingi sana. Tumekuta sana kuna watu wengi wameshapoteza documents zao kama vitambulisho na zingine, na wameweza kusaidika kwa haraka bila kutumia gharama yoyote ya kusafiri kwenda kwa maofisi. Kwa hiyo serikali, badala ya watu waende kwa maofisi, serikali yenyewe ndio imekuja kwa watu. Na hiyo ndio mpango wa gavana wetu, kuhakikisha kila mtu amefikiwa na huduma akiwa pahali alipo. MCA wa wodi ya Thange Eric Katumo vamwe na Deputy County Commissioner wa Kambo maiweta. Nĩna confirm kĩveti kĩna myaka 88 kĩtaesa kwosa kĩvandĩ to date. Ũmũnthĩ nĩkyatethekaa twakĩandĩkĩa, nĩkyaandĩkĩwa valũa, mavalũa monthe nĩkyatetheew'a maandĩkĩwa kana ĩkwate kĩvandĩ, atewa ivandĩ in the next 2 weeks. Andũ aa maitũ metha makwatie ivandĩ. Kama ũmũnthĩ nĩtwaandĩkĩthya andũ vakuvĩ, nĩtwaandĩkĩthya andũ maingĩ, almost ngili yake, ala moka vaa mayenda services sya ivandĩ na services sya andũ syĩndũ ingĩ syonthe. Na kĩndũ kĩĩ kĩyekela vaa. Nũndũ nĩsĩ ve andũ ũmũnthĩ kwĩna syathĩ mbingĩ, ve andũ matanakwata nafasi ya ũvikĩa vaa. Tamba ũmina kĩĩ, takwata ivandĩ isu tũtĩvyũ kĩĩ, ũndũ tweke ĩngĩ. Na tĩnanĩa gavana, tĩsisye kana no tũtwae further, ta kũndũ kwĩtawa Metava, vaa nthĩnĩ, nĩsĩ kwĩthĩa andũ maitũ makwata. Kĩtumi kĩla kyatumie tũete vaa Kasasũle, ve ĩvinda twookie na gavana tĩvinga sivitalĩ wa Kyaani. Sivitalĩ ũla wĩ w'oka, maternity ĩla yoka, andũ maitũ mothamba na kĩw'ũ kĩvyũ. Ĩtetheie, tasya record ya sivitalĩ, ĩtetheie aa maitũ aingĩ vyũ. Mayaĩandĩkĩthya SHA, nĩkĩ? Nũndũ maingwa ivandĩ. Na angĩ matũmĩaa ivandĩ sya, ona nginya M-Pesa, wĩthĩa mũndũ M-Pesa yake atũmĩĩte either namba ya inyia yake, kana ya uncle wake, yaani kana mũndũ wa mũsyĩ. Lakini ũmwe ndena kĩvandĩ. Amwe ma ene nthĩ ala matethekie ĩsesonĩ yĩĩ mayelesya ũtanu woo. Kuma vaa kũi Wote, Tũkataa mbesa mbingĩ mũno ĩla mũndũ ekwenda mathangũ, either birth certificate, kĩvandĩ, na documents ila mũndũ waĩle kwĩtha atĩsyenda nĩ kana ethe atonya ũtethekea nthĩ ĩno ya Kenya. Tĩkai tũkethĩa maovisi onthe, nũtonya kwĩthĩa ovisi mũna, ũla wĩthĩaa kw'o atevo, ũkenũka kana ũkakomboa nyũmba ũkakoma, na ũkakwata ngalama mbingĩ. Lakini nĩtwatetheka, nũndũ mbesa isu sya tikiti syonthe, ovisi w'onthe wakua Huduma Center yaetwe vaa Kasasũle, kĩthekanĩ kũndũ andũ ona mate na ivandĩ, na andũ mew'ĩte mũyo vyũ, nũndũ nĩmaendee na ũtetheka kwĩsĩla kũthengeew'a Huduma Center vaa kĩthekanĩ. Kwoou nĩtũũtũnga mũvea vyũ kwa atongoi maitũ, Mheshimiwa Eric Katumo, ngavana witũ, na tũtasya twongelwe ĩngĩ ũtwawe sokonĩ ũngĩ wĩ vaa nthĩnĩ. Mũtongoi TV kuma Kasasũle, Thange, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twauma Kasasũle, twambata ĩmwe kwa ĩmwe nginya katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Tũsyokethye vaa studio na tũiminĩa vilingi wa maũvoo, na tũiminĩa na ĩkũlyo, nũndũ nĩngwathie kana nĩngũsoma maũtũmani maku, na nũseo ngeanĩsya kĩu. Nĩũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na ngavana wa kaunti ya Siaya, James Orengo, kana President Ruto ndaĩlĩte kũtwaĩsya ũtongoi wa ũlikiteta. Kĩĩ kyonthe kĩũka ĩtina wa Oburu Oginga, mũtongoi wa kyama kya ODM na seneta wa Siaya, kwĩ ĩoo kwĩtha amwendie President atwaĩsye ũlikiteta maũndũnĩ amwe meũkonia ũtongoi. Na yu, ve mũndũ ũkwasya mũsumbĩ ndaĩlĩte kũthũkũma na ũlikiteta nũndũ nthĩ ti yake, aĩlĩte kũthũkũma na katiba, na nengĩ Ngoliathi eekaa maũndũ make na ndaathi vaasa. Ũsu etawa Mwene Kĩthimi e ngalĩko sya Mĩkaũnĩ Kĩtĩsĩ, na ĩndĩ kũu nĩ kauntinĩ ya Makueni. Oburu na Ruto meona ene nthĩ ta twĩ atumanu, lakini twĩ oi mũno. Tũkoonanĩa maleveni kana ileveni tũyĩtĩkĩla ũsumbĩ wa dictator nĩ one term. Ũsu nĩ maũndũ kuma Malawa. Nake ũngĩ akasya, aiye, okay, Oburu, okay, sinasoma. Mũtongoi TV nĩ Remy kutoka Machakos. We can't allow that Kenya is not someone's property that you can dictate. Actually, that's the lowest mindset, and he was proud standing in front of Kenyans. What a shame. Okay, Joel Muthama from Miwani, Machakos. Kenya is a very democratic country, unlike other African countries, and no one should dictate us. Aya, asu maandĩkaa Kĩsũngũ measya vaitonyeka nthĩ ya Kenya yatĩĩa demokrasia na mayĩsa kwĩtĩkĩla ũtongoi wa ũdikteta. Maũtũmani elĩ ma mũthya nĩ Nathan Ruto akitaka dikteta aende Israel ama Gaza. Okay. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake YouTube, ve mũndũ ũkwasya Orengo nĩ partisan, in brackets, one term. Kwoou ndatonya kũsila katĩ. Ũsu etawa Aaron Sitola. Ũsu easya ndesa ĩtĩkĩlana na Orengo, nũndũ Orengo nĩ wa mũrengo wa one term, na ndesa kwĩtha aineena katĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa mawoni maku. Ũneenany'a ũsu ũkaendeea Wakyumwa kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, tũkeethĩana vo kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Ĩndĩ kwa oyu, mbĩtĩkĩle tũvike mũthya vau vilinginĩ wa maũvoo, na atetheew'a nĩwe Sharon Ndinda kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane Wakyumwa tweekĩwa yĩĩ. Kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa